Нам улууһугар биир саамай сатабыллаах, дьоҕурдаах, талааннаах дьиэ кэргэннэртэн биирдэстэрэ Слепцовтар дьиэ кэргэн. Бүгүн биһиги кинилэр Удьуор диэн этно-мастерскойдарыгар кэлэн турабыт. Манна бу аҕа, уол уонна сиэн үлэ бөҕөтүн ыыта сылдьаллар. Бу кинилэр үлэлэрин, хамнастарын уонна бэйэ дьыалаларын бүгүҥҥү биэриибитигэр билиһиннэриэхпит. Дьэ билигин бу Архип Галиновичка чугаһаахха манна үлэ бөҕөтө бара турар дии. Устунугуттан бу оҕолорум, кэргэним алтан сааспар үлүө курдук оннук кылам биэрбиттэрэ. Бу устунугу, бу маннык түөрт тугу инструмент халаазы бар биэрбиттэрэ. Онтон улаата дьэ бу устунуктаахпын. Ол иннинэ наада илиибинэн хайыасым. Такаана диэн баар суоҕа. Ото бу билигин үлэн быдан судургутуйдаҕа чэпчээчэҕэ чэпчээтэ. Одахай буоллай. Электрический диэн электрический буол. Ото бу станокка билигин илиин төһө барданый? Чаас үөрэммитиҥ. Это ол дэнинэ син оҥорор этим. Оҕон дэхпиттэн. Каһанаха талдаһа этим бээн. Маала Бу били кытта төрөөбүт быдьыгын дьарыгын буоллаҕа дии. Оннук Кыайан мантан тэйбэккин, арахсыбаккын. Эттибит ити оҕолоргуттан билигин үөрэнэрим буолуо дии. Оннук буолла. Кыратык үөрэтэбин да быһылаах, үөрэнэбин даҕаны. Уонна бу уолум тимиргэ бэйэм эмиэ дьахай баҕарар этим бу тимиргэ быһа охсуолары урут кыратык дьарыктанар этим. Онтон бу уолум инне ылсыбытыгар дөссө үөрэммин дөссө була кинини поддержкаламмыт бу көмө буолабын. Архип Гаврильевич бу туһанар материалгын бэйэҥ булаҕын дии. Уонна били көрө, хаама сылдьан хараххар оҥорон да көрөрүм буолуо дии. Холобур бу удьурҕайдар ыталлан көрөбүт. Бу бааны кыдыытыттаан уот линиятынан тугун аттыттаан маннык булабыт. Уонна бу кини дуоҕалаах иннээх иги баар буолааччыннаат хатын хатын түрдүгэр хас хатын аайы баар буолбатах. Холобура бу маны көрөн олороҥҥун мантан туох тахсыан сөп дии саныыбын. Эй, аны Мантан укта таххар быһа уга мантан тахсыан сөп уонна иһит да таһаарыахын сөп кыра туга хаалбытынан ачыы лоскалара да оҥоруоххун сөп баатыга туттуллар бу уонна бэ тууна атын тугу муостаан гыннахына быдаһан кылгастан даҕаны быһа уга тахар Оны хакаска үлэлиигин да эмиэ? Сакааска эмиэ Дьон хакааска дии. Бу үөһэ илииннэн оҥоһуу аллараннан аллара өттүгэр установка оҥоһута көстөр курдук дии. Бу манна туттуохха сөп. Манна туттуохха сөп. Баалыынна хотуллан иини хайа бэлэм тураллар. Манна холууда арыы да уохун сөп. Бу буолар буоланы бу арыынна пропиткалаахтар ол иһин киһи Быппаа кымыһы иһэҕин. Бу наһаа интэриэһинэйдэр дьэ бу илиинэн кыһан оҥорор диэн үлэ бөҕөттөн тахсара буолуо дии. Холобура маны оҥороргор төһө бириэмэ Ээ, маны наһаа биир күн кыспатах буолтаахпын. Дьиэҕэ тиһэ музей курдук буолара. Уонна бу туохха хатырык уутугар олгутаҕын. Инчэҕэйдик кыһар үчүгэй. Маһа кыһын кыһан бараммын Бүппэтэх буолаҕын таһаараммын тоҥорон биһээччибин. Уонна киллэрэммин сарсын кытыан эмиэ кэһэбин. Онтон бүттэ диэтэхпинэ дьэ маннык хатырык уутугар оргутаҕын. Оччоҕуна хай барбат. Ото бу ойуута дьарҕаата эмиэ кыһан оҥордуҥ. Кыһан оҥордуҥ. Инник Далее киэһэ телевизор көрө-көрөбүн телевизор иннигэр кытта гаджик анньылааччыбын. Мин бу уһаныы эйгэтигэр кыра эрдэхпиттэн сыстыбытым. Онтон аҕам миэнэ уус. мас ууһа кини кыра эрдэхпиттэн бэйэтин кытта сырытыннаран айылҕаҕа да сылдьан, дьиэҕэ-уокка да сылдьан уһана тэҥҥэ уһана улааттаҕым дии. Онтон аҕалаан кыралаан уһанар этим. Туохтан улахан кружок, туохтан үөрэх диэни ааспатаҕым. Бэйэм айылҕаттан бэриллибит талаан диэн буолар удьуор утумнааччы диэн курдук буолан Онтон дьэ олох дьиҥнээхтик ылсан хаһан саҕаламмытай? Онтон оскуолаҕа үлэлээбитим. Аан бастаан онтон төрүт культура учууталынан онтон эбии кэтэхтэн үөрэнэммин технология учуутала буолбутум уонна туруу-туругун технология уруогун биэрэтим оҕолорго. Онно дьэ онтон саҕалаан оҕолору кытта тэҥҥэ үөрэннэҕим дии уһанарга. Онно бу тимир тимир эйгэтигэр 2013 сылдаахха оҕолору лааҕырга илдьэ барбытым бастаан Мандар кыһатыгар Айыы кыһата оскуолаҕа ол Айыы кыһата оскуола сыл аайы сайын аайы туох лааҕыр бөҕөтүн тэрийэр. Онно ол бастаан Мандар кыһатыгар бараммын Мандар ууска бараммыт үөрэммиппит оҕолору кытары онтон хаҕалаан интириэһиргээммин бу тимир эйгэтигэр сыстан киирэн барбытым. Онтон кэлин Роман Ильичка Готовцев Роман Ильич эти туох баар колледж технологий колледж креативных индустрий айар уустар диэн баалар. Онно эмиэ эбии үөрэх ааһаммын киниэхэ үөрэнэммин дьэ бу дьиҥнээхтии олох маннык ис дьиҥин биллэҕим дии. Онно бу бу миэнэ эбит диэммин онон барар эбиппин диэммин билигин бу урбаанньыттыы дьон. Ити гынан Айыы кыһатыгар хас сыл үлэлээбитиний? Айыы кыһатыгар 10 сыл үлэлээбит. Толору 10 сыл үлэлээбит. Дьэ, онтон дьэ бу билигин эн мастерскайгар кэлэн турабыт да бу дьоҕус да буоллар туох барыта киирэр үчүгэй мастерскайдаах киһи хаһан туттубуккун? Бу мастерскай буоллаҕына былырыын сайын саҕалаабыппыт уонна үлэҕэ кыһын киллэрбиппит. Бу январь ыйыттан саҕалаан уруону бу сыл буолан баайы быһылтан саҕалаан үлэтин хаҕалаабыта. Биэс алталаах дьоҕус мастерской барыта орун оннугар батар. Уус туттар тэрилэ көрдөрбүт барыта бар дии көрдөрөбүт да. Олору боҕус киирдэхпитинэ. Бу тимир туох тимири уһанар хос диэн буолар баайы. Манна быһахпын охсобун, бу улахан молотум турар, кыстыктарым, манна бу черновой үлэ манна барар. Бу эн сос контрагынан ылбытыҥ диэбитиҥ дии маны? Былырыын сос контракка киирсэн бу 305 тыһыынчаны ылбытым государствоттан. Онон бу 400 тыһыынчалаах ити улахан молот ылыммыт ылыммыт. Бу үлэтин көдьүүһүн көрдөрө сырыттаҕа дии билигин. Аха. Саамай туһалаах Саамай көмөлөһөөччүм аха бу. Бииргэ үлэлиир коллегам диэхэ. Анан бу молот көмөтө улахан. Бу манна быһах оҥоһуллар Бу оһоҕум бу бар, газовый оһох. Онно дьэ бу маннык уоту кытары күн аайы күнү быһа уоту кытары үлэлиибит ба. От кыһын сылаас да бу мастерскайы кыһын үллэҕит? Аха, сылаас кыһыннар үллүүр. Манна улааны бу мас өттүнэн бу токарнай ити аҕам чорооннору, кытыйалары оҥортуур. Бу манна чистовой үлэ манна барар. Мин быһаҕым угун эмиэ бу бу өттүтүгэр манна дьэ уктуубун, кыынныыбын. Бу булан вертикальный сверлильный станок диэн. Манна дьэ быһахпын кэтэрдэрбэр уктарбын үүттүүбүн. Онно ити ытык үүтүн эмиэ араас эмиэ да саамай туох туттуллар инструмент. Бу туох ресмус манна хаптаһаны ыыттараҕын көнө гынан. оҥорон таһаарар, устуруустаан таһаарар. Биир, биир кэм размердаах гына. Бу электролобзик кыракый деталлары быстарарга, инниргэ. Бу ленточная пила эмиэ биир саамай туттулар инструмент. Манна те уктарбын, кыыннарбын быстарарбар эмиэ бу маны туһанабыннар. Оннуттан бу чочулар тураллар. Мин былааны 40 13 диэн Тимиринэн үлэлиибин үксүн, онно бу билигин кэнники ити ХМФ-ка көһөн эрэбин. Бу нержавеющий тимирдэр, дьэбинирбэттэр. Тону тугу эмиэ үчүгэй. Бу упругаһа да үчүгэй, тостубат, оны биитин тутара даҕаны үчүгэй. Бу эн оҥоһуктаргын ханна көрүөххэ сөбүй? Атыыга таһараҕын дуо эбэтэр хакаска үллигин? Билигин үксүн наар хакаска үллии дьон. Атыыга ханна да маҕаһыыҥҥа айан туттара иликпин. Сакаастар хататтан биирдии бииртэн биир кэлэн иһэллэр. Хас биирдии да эр киһиэхэ баар буолуохтаах буоллаҕа хас биирдии дьиэҕэ. Оннуттан билигин ити анал байыаннай дьайыыга элбэх быһах барар. Онно хакаастылар. Тимир устанар уоту түллэр, ол иһин бэйэтэ дьиктилээх туох интэриэһинэй эйгэ. Бу эйгэ киириэхпиттэн эмиэ хайдара эбит туох киһи ону-маны көрөрө билэрэ хайдара уларыйбыт курдук буолар эбит. Онон онуттан былыр-былыргыттан этэллэр дит уустар туохтара атын диэн бэйэлэрэ туспа оҥоһуулаах дьоннор диэн. Ону бу өрөспүүбүлүкэ уустарын кытта эмиэ билсэргит буолуо дии эдэр уустар эмиэ тахсан тахсаллар. Онтон мин бу уһаныыга хаҥардыы киирбит буоламмын улаханнык да хайа иликпин. Уустары кытары бу диэн алтыһа иликпин, но билэр уустардаахпын, билсэр дьоннордоохпун, сүбэлиир дьоннордоохпун. Онно то инникитин бу туохха Союз Кузнецов киирэн эмиэ араас тэрээһиннэргэ кыттыһан үлэлиэм диэн оннук санаалаахпын. Оччону инники былааҥҥыннарга киирдэххэ, эн билигин уже бигэ санаа ол да ылынан сылдьаҕын дии. Өссө бу 5-10 сылынан бэйэҕин хайдах көрөҕүнүй, туох ыра санаалааххыный? Олох ыра санаа. Бу дьоҕус мастарыскыайтан холобура 5-10 сылынан хайдах буолуох, бэйэҕин хайдах көрөҕүнүй? 15 сылынан инники былааннар диэн Аты эйгэни кэҥэтиэххэ наада. Үлэни элбэтиэххэ наада. Киһи аҥардас бэйэтэ эрэ хамнаан үлэлээн бэйэн эрэ иннигэр дьаам булай. Онтон дьэ бу дьону үлэлэтэн, дьону үөрэтэн диир курдук оннук да баҕа санаа баар. Элбэх хамаанда тэринэн үлэлээһин, хамаанданан үлэлээһин, уонна араас тэрээһиннэргэ кыттааһын, уонна тас дойдуларга тахсааһын киэҥ эйгэҕэ үлэлээһин оннук баҕа санаалар бааллар. Эн били тэрилтэҕэ эмиэ элбэх сыл үлэлээбит киһигин дии, бу билигин бэйэн бэйэҕэр бардыҥ дии. Ол эбэтэр бэйэм күүскэр уонна кыаххар эрэнэр буоллаҕын дии. Аха, ол хайдах эбитий холобура маннык инник тэрилтэттэн эмискэ ити бэйэ бэйэҕэ барар хайдах эбитий? Оттон тэрилтэттэн бэйэ дьылатыгар барар ыарахаттардаах. Тэрилтэҕэ били үөрэнэн хаалаҕым дьиттэн дии туох аванса, хамнас били ый аайы иһин биир кэлэ турар эн оннук стабильно бар була. Онтон билигин бэйэ дьыалата буллаҕына эн хамнаатаххына эрэ эн бустаххына хаттаххына күүскэ үлэлээтэххинэ өйгүн үлэлэттэххинэ дьэ бэйэҕэр элбэҕи оҥостоҕун. Онон онно эйиэхэ бу дьонуҥ көмө тирэх буолаллар буоллаҕа дии. Аҕаҥ бу билигин уолун тахсан эрэрэ биит эмиэ бэйэҕин кытта. Аха. Билигин була то бу аҕам уонна уолум буолан бииргэ уһанабыт. Үс көлүөнэ буолан уһанна сылдьабыт. Онон бу туох били улахан коллективтан соҕотох баран хаалар ыарахан буолаа дии. Ол иһин били аттыгар дьон баара бииргэ маннык элбэх буолан үлэлиир көдьүүстээх. Онон бу аҕам, уолум буолан уһанарбыт туттан үчүгэй. Аҕан сүбэтэ мата билигин даҕаны элбэх буоллаҕа дии. Аха. Билигин даҕаны. Онтон саҥа технологияны эн киниэхэ көрдөрөн биэрэриҥ буолуо. Оннук. Оннук бэйэ бэйэбитин үөрэтэбит була. Уолбуттан да үөрэнэбин, аха. Аҕабыттан да үөрэнэбин. Уолум эһэтин да үөрэтэр диэбит курдук. Оннук киһи бэйэ-бэйэтиттэн үөрэнэр. Киһи олорорун тухары иһин син биир наар үөрэнэ сылдьабын. Сиэн уол Леня эмиэ дьарыктаах олорор. Быһа сытыылыы олороҕун дии Леня? Төгүнүн. Леня бу аҕаҕын, эһээҕин көрө улааппытыҥ буолуо дии. Хаһааҥҥыттан маннык интириэһиргээбиккин өйдүүгүн дуо? Оттон эмиэ эмиэ көрө эрдэхпиттэн хайыыбын барытыгар пластилинтан хаалаан диэбит курдук. Онно уже илиин тутта үөрэнэн, бэйэбин уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Ону туох уруһуй өттүнэн киирбитим үөрэххэ. Ол иһин туох уруһуйдуур талааннаах буоламмын эмиэ уһанарга эмиэ чэпчэки. Ханна үөрэнэҕиний билигин? Туохха айкига үөрэнэбин. Дизайн киинигэр цифровой дизайн диэн туохха компьютерга уруһуйдааһын. Хаһыс курскуй? Бастакы курс. Бастакы курс. Быйыл хаҥа дигит. Ону бу дьоҥҥун кытта тэбис тэҥҥэ сылдьыһар эбиккин дии. Бу ордук мас интириэһиргэтэр дуу, тимир интириэһиргэтэр дуу? Иккиэннэрэ интириэһинэй. Бэйэн маннык оҥорон таһаарбыт оҥоһуктааххын манна? Дьэ үөрэнэ сылдьаҕын дуу? Манна оҥоһугум элбэх эрээри уже атыыга барыта барбыта. Туохтар бааллар этэй? Быһахтар даҕаны бааллар этэ. Кытыйа да баар, чороон да баар. Ол эрэн маннык дьарыктааҕын туһунан үөлэннэхтэриҥ эмиэ билэллэрэ буолуо дии да? Аха, бары билэллэр. Хакаастаһаллар? Онтон пока бэйэм оҕолорбуттан ким да хакаастыырик. Хороҕор бэлэхтээччим төрөөбүт күннэригэр иин. Аҕан эйиэхэ ордук сүбэлиир дуу, эһэҥ дуу? Тимир өттүнэн аҕам, мас өттүнэн эһээм үбүлүр. Тугу билбиккиттэн кэпсиитисэрэ? Бастаан быһах охсорго молотка хаайтараҕын, тимиргин. Онтон туох курдук прямоугольный формалаах курдук буолбутун кэннэ, онтуккун туоххун маны хинньиэс гына формалыыгын. Онтон бу туоҕуттан таһаарбаккын, мантан хинньиэс гына охтааххын. Онтон хаҕалаан уже туох тимиргэ охсон киирэн бараан. Бастаан маннык курдук туох буолар. Прямоугольный тимир буолар. Оннуккун дьэ мантан кытыттаан аҕалаан охсон уже быһах форматын таһаараҕын. Онтон тугун быһаҕын суон оҕус буолар бастаан. Оннуккун буоллаҕын туохха станокка хайыыгын. Станоктан хайаан баран уже хинньэтэҕин быһаххын. Онтон наһаа маннык туох хинньигэс буолбатын гына хайыыгын. Где-то 2 миллиметр курдук хаалларан бараҥҥын хатары уураҕын быһаххын. Быһах хаттаҕына тостубат буолар, онно кытаанах буолар. Онтон хаппытын кэннэ төптөрү хайыгын, таһаараҕын онно туох станоккун уже хайыгын, быһаххын уже хытыы гына хайыгын. Дьонтон уже туох кылыбачыйар дылы туохха станоктарга хайыгын. Леня уже бардын билэн-көрөн олоххо бэлэмнээх киһи буолаллаатын бирэҕин дии өссө ити кыра бырааттардааххын икки аһатын эн үөрэтэриҥ буолуо дии кыра бырааттар интириэһиргээн эрэллэр дуу Интириэһиргииллэр аа мастерскойга киирэн мас автомат иин оҕусталлар оонньуур иин оҕустан тахалар Наһаа үчүгэй дьарыктаах эбиккин. Кырдьык бу уол оҕо маннык дьарыктаах буолуохтаах буоллаҕа дии. Өссө тугунан дьарыктанаҕыный, тугу өйдүүгүнүй Леня? Мин оттон эппитим курдук уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн уонна туох гитаранан да оонньуубун онно туох олоҥхолуубун. Аа, дьэ эрэ олоҥхоҕуттан кэпсии түс эрэ ханна хаһан үөрдүн саҕа десант хаҕыттан дуу оскуолаҕа киирэн баран дуу учууталын ким Оскуолаҕа киирэн баран олоҥхолоон хаалаабытым үһүс төрдүс кылаастан аҕалаан учууталым Светлана Афанасьевна Липатова бастаан ким туохха үөрэммиппит театрга онно кыракый спектакль курдук туруорбуппут Аачы-бучу диэн олоҥхо театрыгар онтон хайаан аҕалаан үөрэнэн уже туохха Светлана Афанасьевна олоҥхо ылбыта биһитини онно үөрэнэн олоҥхолоон аҕалаан чөһүс кылаастан аҕалаан бу улахан кылаас буолуохпутугар дылы хайаабыппыт олоҥхоҕо үөрэммиппит туохха сыанаҕа уступайдаабыппыт туохтарга конкурска кыттааччыбыт Туттан олорорун даҕаны олоҥхоһут курдук олорор диye. Толорон көрүөххүн сөп дуо? Туохтан эрэ кыратык. Толорон көрүөхпүн сөп тугу өйдүүрбүнэн. Дьарылынан дьарылыт олоҥхоттон быһа тардан иһитиннэриэм. Былыргы былдьаһыктаах дьыллар быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар урукку охсуһуулаах хонуктар уларыйар улаҕа өттүгэр алдьархайдаах ааспыт сыллар анаарыйар анараа таһыытыгар ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан сүтэр уйгулаах муур-таар байэгэлээх аан ийэ дойду айыллыбыт эбитэ үһү. Аан ийэ дойду аҕыс салаалаах ал кудук мас аан ийэ дойдум араҕас далбарыгар айыллан үөскээн турар эбит. Маннык дьоллоох дойдуга хайдах быһыылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ урааҥхы саха одьунаастара олох-дьаһах оностон баай-тала тэринэн дьиэ-уот чэчэритэн кэлэн олохсуйбут кииннэрэ. Сураҕалаан буллахха ирдээн тордоон иһиттэххэ аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон оҕонньор сир Сибиир ийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлэн олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэр эбит. Кинилэр дьиэтэх дьон саллар саастарын, үллэр үйэлэрин тухары таптаабыттарын далаҕайдаан, аһаан-сиэн, атан-бөтөн, байан-тайан олорбуттар эбитэ үһү. Наһаа үчүгэй. Туох ситиһиилэрдээххиний, ханна кыттыбыккыный, кыттар этигиний? Мин буллаан оттон саха тылын күрэхтэригэр кыттыбытым, онно туох олоҥхо кииннэрэ кыттыбытым. Оскуола иһинээҕи? Оскуола да иһинээҕигэ республиканскайга даҕаны кыттыбыппыт. Бары кылааһынан. Ону таҥаскыын, сапкыын ким тигэн биэрэрий? Таҥаспытын төрөппүттэрбит оттон булан талан биэрбиттэрэ. Олох туох дьиҥ хаха куттаах эбиккин дии сахалыы олох ыраастык хаҥараҕын билиэн кырдьык аҕайах оҕолор хаҥараллар дии. Онно улааттаххына ким туох буолуоххун баҕараҕыный бэйэҥ хайдах буолуоххун? Улааттахпына оттон мин уруһуй өттүнэн барыахмаара творческай өттүнэн. Оттон онно туох иин араас логотиптары, туохтары, баар мультик тоҕоруом. Вот ону курдук. Бу үлэҕэ хамнаска биир саама дьэ төһүү киһилэрэ, ийэлэрэ, эбээлэрэ Наталья Андреевна. Бу эр дьон кэннигэр да эн турарыҥ буолуо дии. Ону тэҥэ көрөрбүт курдук, кими туора үлэҕэ кыттыгастааххын буолуо. Оттон бу оҕолон оҕолон таһарбыт үлэлэригэр ситэрсэн, хоторсон биэрэбин. Холобур, аҕабыт маннык диэбиттэрэ оҥорор. Ону мин буолла дьэ маннык киэргэтэн биэрэбин. Маннык барытын бурдук хубаннык гынан холобур да. Мана бэйэн, тон бэйэн мына мен фантазия неме үлэлиир буола дии. Хайдах ойуулаах гынабыный, хайдах киэргэтэбиний бу диэйбиирдэрий диэн. Маннык гынан хубаннык киллэртэн биэрэн маннык гынан килиэйдэтилээн биэрэбит бурдук оҥортуубут. Чэ маннык диэйбиирбит ситэн хотон дьиннэх дэйбиир курдук буолан таххар була дии. Дьиэттэн-уоттан бу мастерскойга тахсаҥҥын эмиэ көмөлөһөр эбит. Аха, маннык киирэн илии атах буолабын. Киһи быһыытынан бу кэргэниҥ, уолуҥ, сиэниҥ дьэ киэн туттуу туох аһаама эйиэхэ баар буолуо дии. Долгуйуу, Оннук ээ. Кинилэр тустарыгар ыалдьыы. Аты оннук, ааха. Поддержка буолабыт була. Оттон хороҕор маннык шкуркалаһан ииннээн көмөлөһөбүн иннибин дьэ. Хин илии атах буолан көмөлөһөбүн кыралаан. Хайаастарын астаан биэрэн буоллаҕа дии. Аха, он таһынан бу киэн туттабын бу кыдьык аҕабыт уолугар бу көлүөнэ ситиминэн уолугар бу бэйэтин идэтин баҕатын тиэрдибититтэн үөрэбин уонна бу сиэнигэр буолар бади уолбут уолугар эһэбит сиэнигэр Ленябытыгар Сиэҥҥит наһаа талааннаах эбит дии. Леняттан кыра эрдэҕиттэн биллэр этэ. Кини маннык дьэ аһы барытын бунту буккуйан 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 баран минньигэһи аһыыны батын буккуйан тугу да гынан баран тугу сиир этэ. Оны би наһаа муодаргыыр этим. Хата маннык тугу батын буккуйан дьар оҕону диэн. Оказывается, буоллаҕына кини ати кырдьык оҕо эрдэҕиттэн оннук талааны кырдьык биллибит эбит. Онно билин холур астыыр дьэ. Тугу барытын астыыр. Олох киһи сөҕөр. Олох повар буолуон сөптөөх диир этибит биһиги. Хол торт арааһын оҥорор, заказка оҥорор. Бырааһынньыктарга заказ хомуйар. Красный бархаттарын туох бар барытын хатыыр кини хэп. Ол бу уол оҕо итэххэнэ бэйэтэ баҕаран туран астырын аһа чөдди. Онон дьиэтигэр бурдук аһы ыйын баҕас оло иннин ылбыт Леня. Ону таһынан буотта быйыл били үөрэххэ киирдэ. Оло бэйэтэ баҕаран туран баҕарбыт үөрэҕэр киирдэ. Дизайн диэн уруһуйдуурун да сөбүлүүр. Бартын бу маннык бу кыһан хайан кини кыдьык туга олох атын били буочара диэхпин баҕарабын. Холор бу эһэтин буочара бу ман ман тылан көрдөхө да бу эһэт бу холор Леня буочара. Бу Леня оҕорбуччараана. Уруһуйун көрөҕүт оттойнатын. Оло мелкай оло бытаххай. Отто бу эһэбит кene болна олох атын дьэ. Көрөҕүт? Бу эһэтин эһэбит буочара. Уруйар буочар курдук буолар эбит. Аха, бу маннык бу барыта тус туһунан туохтар буолаллар була дии. Ойуулара барыта тус туһунаннар. Но маны тэҥнээн көрдөххүнэ Лёня киэнэ Бу Лёня эмиэ илиитинэн кыстаҕа Олох илиитинэн маннык барыта маннык били тугунан кыһаллар, илиилэринэн кыһаллар буола. Ойуута барыта илиинэн барар. Станокка таххар чороону кытыйата, уруһуйа ойуута барыта бүтүннүүтэ илиинэн кыһыллар, хаһыллан оҥоһуллар. Бу эмиэ били бэйэтэ туһунан буочар. Буочар. Олох атын дии. Бу Леня кини олох атын. Хэп вот. Аха, эһэбит кэнэ маннык. Бу сылдьаллар эһэбит кэнэ бу Леня кэнэ олох атын. Оттон биһи бу Леняттан мин оҕобуттан сиэмиттэн аһа үөрэбин тоҕо кини бэйэтэ маны былаанныыр мына сыал турарар. Хэп холор маны үөрэххэ олох кирэбин агитига диэн эрдэттэн уверенный этэ. Обычно киһи баны куттанар бытта киирэбин дуу, киирбэппин дуу диэн куттанар. Кини олох киирэбин диэн уже кини наһаа уверенный инникке хэп. Даже экзамен туттарарыгар эмиэ туттарабын диир. Хэп ото хайар оҕо атаан туттарабын туһуох диэн куттанар бытта. Кини олох туттарабын мин диир. Билэр уже туттарабын. Он онно барар, ону уже туттарар түөккэ. Бытта. Ол курдук кини үөрэҕэр олох киирэбин диэн эгэтиигэ киирэбин диэн уже дэттэн билэр этэ. Уна киирбитэ, уона бу платный үөрэх. А где вообще платный, бесплатный диэн онно суох. Ол кини бу үөрэх төһө сыаналаах буоларын, бу сыанадан хайдах үйэлээх аҕатыттан биир да копейканы ылбатын, эрдэттэн батын былааннаабыта. Тоҕо этэ мин уһанабын диир. Ыйга бачча быһах оҥордохпуна, баччаҕа тылаатахпына, мин үөрэхпин төлөөн бачча бириэмэнэн бүтэрэбин диэн уже бартын эрдэ аахпыта. Ол кини Хоох, бартын бэйэтэ. Бэйэтэ төлүү сылдьар үөрэҕин. Наһаа үчүгэй бытах да бу. Оҕото кини били бэйэтэ баҕарбыт үөрэҕин бэйэм төлүөхтээхпин диэн. Оннук былааннаах, онон онтон биһи этэҥҥэ үөрэххэ киирбиттэн наһаа үөрэбит. Оҕобут бэйэтэ сөбүлээбит цифровой дизайн диэн дьэ билим ата компьютерынан дизайҥҥа билин то кырдьык оннук дизайн дальше биин бэйэтэ ол үөрэҕин үөрэнэ сылдьан өссө баҕар үлэлиэ даҕаны дии параллельно вот студеннар оннук гыналлар бытта уонна бу манныктары дьэ оҥоттуу оҥоттуу быһах оҥоро оҥоро чороон кытыйа оҥоро оҥоро Онон атыылаан, онтон хаччыланан үөрэҕин төлүүрэ диэн бу наһаа үчүгэй. Оҕоҕо кырдьык туох былаана үчүгэй баай былааннаах сыаллаах оруктаах. Оҕолорбут эһиэхэ махталлара улахан буолла. Барыта биирдэ баар буолан хаалбатах буоллаҕа. Уох буоллаҕа дии. Хас эмэ сыл оҥоһуллар. Уох буоллаҕа дии. Барыта хас эмэ сылынан кэлэр буолла. Раз ылын даҕаны хассын маннык диэбэккин буолла. Бу эмиэ баты үлэттэн тахсар. Бу бата эмиэ бириэмэ, үлэ. Аты мин олох толкуй, бэйэм эмиэ оннук Баҕа санаам наһаа отуох, ону ол баҕа санаата санаабынан оҕолорбор көмөлөһүөхтээхпин диэн. Биһи эһээлээх эбээ тирэх буолабыт билиэн кинилэргэ. Кинилэр биһи тирэхпитигэр тирэнэннэр иннин диэки баран иһэллэр. Баҕарбыт бизнестарынан дьарыктанныннар, баҕарбыттарынан дьарыктанныннар. Наһаа үчүгэй дьиэбит да. Ол иһин биһи оҕолорбуттан үөрэбит, сиэннэрбитинэн киэн туттабыт. Уонна бу биһи эбэлээх эһээ көмө буола сылдьарбытыттан наһаа үөрэбит.